Te go sbatù in machina, falsa che to de samensa fina, e spoiada nuda come co scarfoio de domenega matina. Te go tocada dapartuto, par sentire se ti si fata ben, come quando che me fico so na rama, par sentire se me tien. Deso tremo come na foia, tra to pere che me fa vegner voia. Deso tremo, go paura, col pensier de sguasar sta natura. Deso tremo, fa na faiva fondente da late su na gengiva. Anca el cuore che me sistema pare che bate, ma invese trema. Ti ti si a me tera, mi so el to contadin. Ti ti si a me tera, mi so el to contadin. Ti ti si a me tera, mi so el to contadin. Ti ti si a me tera, mi so el to contadin. A fine me sentivo come un capo pena trevià, e gero tuto moio bombo come se gavese pena stravasà. Me so picà dapartuto, par sentire se ti si fata ben, come quando che me fico su na rama par paura de caier. Deso tremo come na foia, tra to pere che me fa vegner voia. Deso tremo, go paura, col pensier de sguasar sta natura. Deso tremo, fa na faiva fondente da late su na gengiva. Anca el cuore che me sistema pare che bate, ma invese trema. Ti ti si a me tera, mi so el to contadin. Ti ti si a me tera, mi so el to contadin. Ti ti si a me tera, mi so el to contadin. Ti ti si a me tera, mi so el to contadin. Ti ti si a me tera, mi so el to contadin. Ti ti si a me tera, mi so el to contadin. Mi farò quel che a primavera fa coi salesari. Ti ti si a me tera, mi so el to contadin. Arapa el fondo, ma sta atento a dove samenare. Ti ti si a me tera, mi so el to contadin. Ti ti si a me tera, mi so el to contadin. Ti ti si a me tera, mi so el to contadin. Ti ti si a me tera, mi so el to contadin. Ti ti si a me tera, mi so el to contadin. Ti ti si a me tera, mi so el to contadin. Ti ti si a me tera, mi so el to contadin. Ma mi resto de voaltri, ragasi. Cioè, xe do mesi che ndemo in giro a sonare. Sonemo quasi do, tre volte a setimana. E si ancora, ma no ve si stufi de tute le ciacole che fasemo? Eh? Parché che sai che ne gavemo dite tante st'ano, eh? Mi no, parché mi so queo serio. Però Luca, Dario, Bosa. Cioè, varda che spara tante, eh. E si ancora qua. Chi xe che ga finìo de lavorar sta setimana qua? Alsè a man, vedemo. Chi xe che xe ndà in ferie sta setimana qua? Grande! Quanto te paga quel ventaglio là? Quanto? 26 euro. 26 euro quel ventaglio là. El termine tecnico xe ciavada. Però iera par na bona causa, iera a l'asta de beneficenza de lunedì scorso. Doveva crearghe na casa integrazion, no, na casa de fondo par i lavoratori socialmente utili par el comune Mussolente. E lu ga comprà quela là a 26 euro, che... Eh? Ah, anca l'Abbey Roll. L'Abbey Roll, cos'è l'Abbey Roll? Queo par fare... Ah, l'ogeto... No, par fare, no, equivoco. Te ghè un fiuto par i afari, comunque. Sì. I ciama Rex, infati. No, te ghè un fiuto par i afari, e tuto l'Oio 31. Che te convien.